Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ leh 366 nyi cawˬ ve awˬ yanˇ g'a peuˬ taˍ ve hk'a shuˍ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha bon lawˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve leh awˬ hk'aw leh ha pa nyiˇ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, ceˇ cawˬ committee hk'awꞈ zuh kanˉ hpawnˬ kanˉ jehˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a te taˉ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ lawn peuˬ teˇ shiˉ shinˉ nyi bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ htaꞈ g'a caˇ tuˬ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ te taˉ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ, bvuhꞈ tawˆ taˍ ve teˇ hpaˍ leh kanˉ awˬ suhˉ gu taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shinˉ nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Kanˉ awˬ piˍ teˇ hpaˍ maˇ g'aw kaꞈ kanˉ awˬ suhˉ hto maˍ laˇ ve leh, ngaˬ hui hpu tanˇ g'a ve g'a tuˬ yehˇ tuˬ dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ teˇ yehˬ le le coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ngaˬ hui a shuˍ htaˇ chaw mawˇ co-e aꞈ taˍ leh yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tawˆ la leh, awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai taˉ la ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi ve bon lawˬ ve te ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve kanˉ awˬ pon ga piˇ ve hpu tanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Master teˇ hk'ehꞈ henˇ chehˇ ve le, master teˇ hk'ehꞈ henˇ chehˇ ve, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ k'o 27 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ k'o a k'awꞈ maˇ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ taw yawˇ hui ve teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve te leh yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ve hpu tanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi k'o, awˬ taꞈ sheh leˇ nehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ leh hpu tanˇ ca lawˬ ca shaw k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo aˬ moˍ hpu tanˇ shaw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve kanˉ awˬ pon dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpu tanˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, k'awꞈ tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ kaꞈ hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ kaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ haw hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui teˇ geh Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon le, hkaoˍmonˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ hk'a leh gu taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ-e hpehꞈ tuˬ htawˇ, k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2025 hk'awꞈ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ shinˉ nyi bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ pa awˬ e awˬ yanˇ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu gaˬ la leh chiˇ aꞈ gaˇ ve leh, yaˇ ehˉ awˬ meh meh piˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ gaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Uˉ Yuˇdaꞈ leh Dawˬ hpawˇ laˬ hui ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon te leh g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw, yawˇ nehˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ ve yaˇ miˇ ehˉ laꞈ shawˍ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˉ lawˉ peu bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve hk'a shuˍ, yawˇ hui meh piˇ taˍ ve awˬ meh kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ leh hpawˇ laˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ miˇ g'uiˬ chi htaꞈ Noˍraˍ le, Noˉlaˍ le, Laˇ hkawˇ Noˉlaˍ k'oˆ ceh le, Noˍraˍ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Chi awˬ e ve awˬ meh keu a le naˍ maˇ shoꞈ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Chiˇ mvuh le 127 awˬ tawehˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ leh awˬ shinˉ awˬ kan hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ bon laꞈ shawˍ naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Yuˇdaꞈ leh hpawˇ laˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve yaˇ miˇ uiˍ laꞈ shawˍ htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ hpanˍ ceˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ maˇ maˇ paw la leh miˬguiˬ hk'oˆ biˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon naꞈ piˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ haꞈ daꞈ leh teˇ geh yehˬ taˍ k'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon naꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ la ve yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ Yuˇdaꞈ leh hpawˇ laˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ nawˬ yuˬ ceh piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yaˇ miˇ ehˉ laꞈ shawˍ teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha piˇ ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a yawˇ hui g'a haꞈ yuˬ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh bon yehˬ hk'aw lo laˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˉ lawˉ peu g'a laˬ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ leh ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ve, bon lawˬ gaˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ na gaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te gaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ miˇ ehˉ chi ve miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e haꞈ leh kuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e ve yehˬ shiˍ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve maˇ poˬ te awˬ hk'aw lo bvuhꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, leuˉ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ ceˬ awˬ meh htaꞈ kaꞈ Noˉlaꞈ tehꞈ meh piˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ Noˉraꞈ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve hawˉ lo yawˇ i htaˇ kaꞈ tanˬ leh uiˍ la ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ bon htaꞈ htawˇ hk'a biˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, teˇ ha pa kehˉ teˇ ha pa uiˍ la ve, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ biˇ la ve, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la ve, shiˍ la ve, puiˉ la ve, mehˆ shiˍ mawˬ la ve, naˍ paw kaˇ la ve, tawˇ yaw puiˉ la ve, juˇ puiˉ k'ai puiˉ la ve, chaw teˇ g'aˇ uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ Noˉraꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ piˇ maˇ g'a ve, awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve, G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ g'a ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ ve, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ kaꞈ, yaˇ miˇ Noˉraꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ co daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ awˬ pa teˇ g'aˇ, teˇ hpawˇ lo caˇ maˬ yeˇ hpawˇ lo kanˉ g'a te kuiˬ maˇ k'oˆ, teˇ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve mawˬ tawˍ kanˉ htaꞈ g'a g'aꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ e teˇ g'aˇ liꞈ maˍ ve liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ maˍ piˇ ve kanˉ g'a te kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh loˍ cawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htehꞈ piˇ lawˇ piˇ ve hk'e, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma hpfuhˇ leh ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ leh, yaˇ miˇ ehˉ laꞈ shawˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve, leuˉ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve haꞈ ve meuˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve co ha hpawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ pa awˬ e leh yaˇ miˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve, chiˇ aꞈ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh na yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ zuh ha pehˍ yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˇ hui ve kanˉ te ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaˇ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. 2025 hk'awꞈ January ha pa, awˬ lawn peu teˇ shiˉ ha pa suhˉ ngaˇ nyi ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ e a veuˬ. Teˇ shiˉ le te jaw ve hk'e le, ngaˬ hui chaw moˍ teˇ geh hpawnˬ tu leh, ngaˬ hui LBC ve mvuhˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ loꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw moˍ teˇ geh Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, 430 hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'a mvuh liꞈ naˍ baˬ 430, 430 awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ taˍ leh, oˇ awˬ leh meuˇ naˍ baˬ teˇ te leh hiˉ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 430 Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ geh g'aw a veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e gaˬ ve yoˬ. Teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Awˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Hkawꞈ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ Saˍ laꞈ Hkehˉ-riˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 9 ka naˆ 6 te leh 7. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ taˇ toꞈ shaw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Hk'aw piˇ po k'ai peuˬ yaˇ, hk'a ma sheˍ lai tuˬ uiˍ jaˇ ve le. G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ mawˇ k'aw chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ. G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ te hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw lo g'aw nyi hk'a sheˍ. Yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha bon ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ. Hk'aw awˬ suhˍ htaꞈ ngaˬ hui gaˇ la peuˬ. Yawˇ ve bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui ponˬ la peuˬ. G'uiˬsha bon uiˍ ve htaꞈ g'a te chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ve bon uiˍ jaˇ ve, uiˍ jaˇ te ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a leh ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ leh chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Yawˇ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve hk'a htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, hk'a htaˇ kaꞈ teˇ chehˇ leh zuhꞈ meuˇ maˇ k'a chehˇ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le gaˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ k'ai peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a maˇ sheˍ lai tuˬ cawˬ le. Hpu shi piˇ leh vuiˬ yuˬ htawˇ, ngaˬ hui k'awꞈ vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ hui-oˬ, awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ yehˇ-oˬ. Awˬ yanˇ leh po k'ai geh jaˇ. htaˇ nawˬ taꞈ sho k'ai piˇ-oˬ. Awˬ bon caˇ ve kanˉ htaˇ yaꞈ nyi haꞈ te lo awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ lawˬ tuˬ maˇ heˆ, lawˬ tuˬ maˇ heˆ. Teˇ hpehˇ htaˇ G'uiˬsha kanˉ htaꞈ te lo, G'uiˬsha kanˉ te lo, awˬ suhˍ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˍ cawˬ piˇ, piˇ htaˇ yuˬ baˬ taˍ leh, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˍ k'awꞈ cawˬ la piˇ-oˬ. Hk'aw piˇ teˇ hk'aw k'ai peuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma sheˍ laˇ maˇ sheˍ laiˉ tuˬ jaˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ mawˇ k'awꞈ chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ. G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw lo dawˇ nyi hk'a sheˍ. Yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ ve yoˬ, g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ taˇ toꞈ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'aoˍ leh naˍ baˬ nyiˇ a hk'aw chi htaꞈ teˇ geh tuꞈ k'a chiˇ mvuh leh taˇ toꞈ teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh k'aw chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi teˇ yanˇ le le nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, g'awˬ ve sheˆ ve haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh k'o kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ ve sheˆ ve haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ yanˇ le le awˬ hk'oˆ lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˉ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ, bon yehˬ chi teˇ shiˍ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ coˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hkui paˇ lo jiˇ loꞈ la leh, nawˬ htaꞈ bon lawˬ k'awꞈ peu tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ chi teˇ shiˍ hawˉ lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ laˬ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon loˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ kuiˬ kanˉ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ laꞈ shawˍ chi ceh maˇ heˆ leh, nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ tuˬ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, LBC dawˇ nawˇ shinˉ nyi awˬ hk'aw lo awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon k'awꞈ taˇ hk'awꞈ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, taˇ tuˬ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ pa Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ mvuh nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ-a veuˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka nehˉ 11 te leh 13 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka nehˉ 11 te leh 13. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ shiˍ la peuˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ la peuˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa, Aˍlaˍhpaˆ leh Awˇmeˍgaˆ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ yonˍ maˇ biˇ ve pa taw hpehꞈ la ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw hpehꞈ la sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha ve bon k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui pfuhˇ veu taˆ veu laˇ ve dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ ve hawˉ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkui paˇ lo taˍ laˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ gu peˍ pa laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o nawˬ lehˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui maˇ na g'a ve leh, ngaˬ hui te biˇ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui loˍ ve k'o ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, ponˬ laˬ ve 2024 hk'awꞈ, awˬ nyi awˬ haˉ 366 nyi ve teˇ hpaˍ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hpawˇ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ ve hk'e, chehˇ haˍ naˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ k'ai tcuh laˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ ve leh, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ kuiˬ lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Ponˬ taˉ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ awˬ bon maˇ jaˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ maˇ teꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai taˉ ve, hkui teˇ poˍ paiˍ taˉ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o, ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi laˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˇ nyi teˇ nyi gaˬ la peuˬ. 365 nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˇ nyi teˇ nyi gaˬ la ve hk'a shuˍ, 52 shiˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˇ loꞈ la chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ gu teh taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma teˇ suhˍ teˇ shiˍ tiˉ te leh, hkanˍ yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ leuˉ leh te puiˉ la ve co ha ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a na ve htaꞈ pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ, bon liˇ shiˉ liˇ awˬ shiˉ awˬ kan chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca g'a taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ yonˍ taˉ ve ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pa awˬ e, a puˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ laꞈ sheh che k'oˆ taˉ laˇ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hkuiˉ peuˍ tanˬ yonˍ taˉ ve caˬ shehˉ puˍ taˍ htaꞈ tanˬ leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'a dehꞈ yeˬ laˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn maˇ k'oˆ, awˬ na hpawˇ teˇ tawn maˇ k'oˆ, pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ cawˬ taˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ leh, teˇ tawn peuˬ teˇ tawn g'a te laˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi tehꞈ shawˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi hk'awꞈ teˇ pawˆ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw te biˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui loˍ ve co ha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ ha hpu ve dawˇ mawˬ g'euˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ paw piˇ leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ k'ai tcuh piˇ sheˍ. leuˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw awˬ g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ loˍ ve pa taw, awˬ htaiˍ mvuh ve bon cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh tanˇ tuˬ kaꞈ shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ htaiˍ mvuh ve bon cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve bon ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon teˇ nyi le le Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve henˇ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, chiˇ aꞈ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ lo awˬ g'uˇ suhˍ lo hk'a dehꞈ sheh k'ai laˇ g'a ve daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ htaiˍ mvuh ve master teˇ hk'ehꞈ henˇ chehˇ ve awˬ pon ceh ngaˬ hui tanˇ piˇ g'a ve htawˇ kaꞈ, oˇ ve awˬ hawˉ lo henˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'aˬ ma chi meuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nyi ma gu leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ peuˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ bvuhꞈ tuˬ ve liꞈ teˇ hpaˍ hk'a leh bvuhꞈ peuˬ g'a leh, awˬ leh hk'a gaˬ henˇ awˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chehˇ taˍ leh Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ leh tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui awˬ pon teˇ nyi pon teˇ nyi lawꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ peuˬ k'o, mvuhˇ hteˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ taˉ peuˬ k'o, ce k'ai leh hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ taˉ peuˬ k'o, mehˉ k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ biˇ la tuˬ yoˬ. Luˬ ve shonˇ ve awˬ suhˍ sheˆ ve paˆ hpoˆ taˍ ve hk'a biˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpanˍ k'ai chehˇ ve hk'e, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ gu te leh k'awꞈ daꞈ la ve mvuhˇmiˬ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ la tuˬ te chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ te ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ leh, haiˬ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a leh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shu yawˇ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve kanˉ htaꞈ te g'a ve, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ peˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi luˬ chehˇ paˆ k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon, bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve biˇ lawꞈ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ chi hk'aw chehˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw g'a hpuˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve miˬ tcuhˉ maˇ cawˬ ve, kawˇ kuiˬ hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, faˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ miˬguiˬ hk'aw chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ nawˬ htaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htawˇ leuˉ leh uiˍ la mvuh la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ ve nehˬ suhˉ g'uiˇ hiˉ maˬ maˇ k'oˆ, cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ ha ngaˇ moˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh ga laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ tawˍ kuiˬ tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui pa maˇ oˇ suh lehˬ ponˬ laˬ ve 10 hk'awꞈ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ htaˇ k'o, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ e maˇ gaˬ leh maˇ g'a te, bon yaˇ maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ htawˇ, yaꞈ nyi lehˬ naˆ uˉ hk'aˆ lo maˇ k'oˆ, pa maˇ lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ la chehˇ taˍ peuˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh pa maˇ hk'a loˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ 10-20 hpaˆ ceh tiˉ cawˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ha yehˬ hk'e cawˬ chehˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ caˇ ve g'aˇ lehꞈ ve g'aˇ hteꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tcuhˉ dawˬ chehˇ ve, iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ lawˬ hkawˇ lo cawˬ ve suhˆ tsuhꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ htu leh hkaˆ leh te tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw duˇ pawˍ ve pa taw, ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ tuˬ awˬ pon haˍ la ve awˬ pon maˇ te laˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve kaꞈ, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ g'aˇ caˇ leh maˇ na laˇ ve awˬ hk'aw lo, caˉ daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ geh k'ai leh hto piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve pa taw, haiˬ ve chaw hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi leh ga laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Leuˉ leh hpehꞈ la ve haˍ kuiˬ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ te hk'awꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha kanˉ te ve htaꞈ law nyi taˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Shu haiˬ ve htaꞈ te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ leh, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, hpehꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui pa maˇ oˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'aˆ lawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve bon liˇ leh awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ mawˬ la shiˍ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ chehˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Pa maˇ hk'aˆ lo g'a hpu chehˇ ve iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw gu laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ geh teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hkui chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ geh awˬ chawˇ paˆ meuˍ leh bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh mvuhˇ haw hk'aw lo bon g'a lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ maˇ g'a ponˬ laˬ ve hk'e, hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve, a cuˇ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'oˬ htaˇ te chehˇ ve, a cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve, liꞈ maˍ ve, hehˆ paˍ liꞈ maˍ ve, hpu shi htaꞈ yuˬ tawˆ leh tanˇ kaˍ te ve, vuiˬ ve hawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, caˬ hk'eu caˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve, hkui meuˇ te ve, laꞈ meuˇ te ve, teˇ nyi po ti kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi po teˇ nyi kanˉ te kuiˬ htaꞈ g'aꞈ ca leh a shaꞈ hu chehˇ ve hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ biˇ lawꞈ kaꞈ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve paw nyi paw haˉ k'awꞈ gaˬ ve pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ve awˬ pon tanˇ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ha k'aˉ law yaˇ miˇ Melody Twe, miˬ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon awˬ pa taw teˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ biˇ peuˬ. Teˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ g'a biˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh chi hk'awꞈ yawˇ liꞈ g'a henˇ chehˇ ve awˬ tanˇ awˬ hk'aw lo henˇ awˬ tuˬ maˇ k'oˆ, chehˇ a cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ to uiˍ la ve hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ biˇ la leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve htawˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ma k'awꞈ caˉ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon yaˇ miˇ Melody Twe awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha geh awˬ bon naꞈ piˇ leh, teˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ te leh teˇ chi suhˍ hk'awꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ nyi le le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ shaˍ laꞈ teˇ hteˇ leh shaˍ ma Ziˇhpoˇraˆ awˬ ve yehˬ k'a hk'aw naꞈ piˇ taˍ ve miˇ bon shehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ chi awˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chi awˇ hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ chi ngaˇ hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, hk'awꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, henˇ ve jawˬ ve maˇ k'oˆ, toˇ ve yiˬ ve maˇ k'oˆ, k'ai ve laˬ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo awˬ bon hk'a biˇ g'a ve yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, yaˇ miˇ miˇ bon shehˉ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ laˇ ve hk'e, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve bon kanˉ te ve leh chiˇ aꞈ ve henˇ jawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui shinˉ nyi bon lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ awˬ pon tanˇ laˇ chehˇ ve maˍ siˍ taˇ yehˬ taˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ iˉ kaˆ tanˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a te yuˬ taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh teˇ hk'awꞈ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui a shaꞈ hu chehˇ ve iˉ kaˆ te hawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu k'ai chehˇ htaˇ, luˬ ve shoˇ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, awˬ meh luˬ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, haiˬ ve chaw te luˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ leh, coˇ caˇ leh te ve hk'e daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ uiˍ la maˇ la hpehꞈ tuˬ, maˍ siˍ iˉ kaˆ dawˬ tuˬ ve awˬ moˍ te chehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'oˆ yehˬ k'a hk'oˆ, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ ve hk'e, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ caˉ leh g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ saiˉ awˬ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, teˇ shiˉ le le iˉ kaˆ tanˇ laˇ chehˇ ve hk'e, yawˇ ve tanˇ ve luˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh kanˉ te kuiˬ dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hoiˍ kaˇ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ miˇ i dawˇ hkaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha-oˬ, siˉ choˬ taˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ leh hpeꞈ ve lo ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw yawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a taˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ ca nyi leh ca mawˬ leh gu piˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'e, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha k'awꞈ cawˬ la piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la naˆ tsuhˇ yehˬ lo haˆ haˆ yaꞈ la tuˬ, haˆ haˆ chehˇ sha la tuˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ i dawˇ hkanˇ teˇ g'aˇ chehˇ haˍ naˬ gawˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ g'a taˆ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˬ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve, k'oˆ tawˆ maˇ g'a ve, g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha gu na laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hkehˇ la ve awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a hk'aw a shu cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ i dawˇ hkanˇ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, yawˇ naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a pi na yawˬ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw, awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ k'ai maˇ gaˬ ve hk'aw yehˬ k'aw chehˇ g'a chehˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw k'awꞈ chehˇ sha la ve, siˉ yoˬ lo g'a taˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ na e la ve, daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le biˇ laˇ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve ha k'aˉ la ve leh ga laˇ ve awˬ bon pa taw awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'aw ma chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh, toˇ gaˬ yiˍ gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ leh, teˇ nyi le nyi ma sha ha lehˬ dawˇ sha leh, a shu yawˇ ve yaˇ haiˬ yaˇ haꞈ teˇ hpaˍ geh ha lehˬ ha k'a pyawˬ pyawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ loˍ ve chehˇ sha ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ a pi na yawˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ pon hkaoˍmonˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ taˇ laˇ ve uˉ lawˇ uˉ yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la taˉ ve teˇ hk'awꞈ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve hk'e laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yawˇ nehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma a shaꞈ mawˇ la ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ hehꞈ paˍ hawˬ maˇ heˆ teˇ g'aˇ le le geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tcuh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ shaˍ ma Jesse Saiˇ yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ shaˍ ma hui yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ pon chehˇ kuiˬ mui kuiˬ suhˉ yoˬ loˬ. G'oˬ htaˇ teˇ hpaˍ chehˇ g'a ve yehˬ bawehˇ teˇ maˬ htaꞈ g'a leh ha lehˬ ha k'a aˉ nyi a taˍ leh g'a loꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Suhˉ yoˬ kanˉ te ve hk'a shuˍ, suhˉ yoˬ lo kanˉ te ve awˬ yanˇ hk'a biˇ yawˇ oˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ leh, yehˬ hk'aw g'a chehˇ htaˇ chehˇ a cawˬ sha cawˬ tuˬ, hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a tuˬ, shaˍ ma Jesse Saiˇ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ shaˍ ma leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shehˉ yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ maˬ teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi k'o, chaw mawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh, biˇ lawꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ leh nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh dawˇ maˇ tawˆ ve teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ponˬ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ laˇ tcuh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh bon g'a lawˬ ve hk'e laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ, k'awꞈ g'a miˇ htaˇ gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma ve teˇ nyi le le ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha k'awꞈ caˉ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ leh, daꞈ ve loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ htaˇ, awˬ hkawˇ maˇ yaw tawˆ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon te laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chaw moˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ hpawnˬ tu ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh g'a tuˬ, Laˇ huˍ k'a meuˇ le naˍ baꞈ 65 maˬ. Laˇ huˍ k'a meuˇ le naˍ baꞈ 65 maˬ, ngaˬ venˇbaˆ hk'aw mehˇ chehˇ awˬ puˍ shehˆ puˍ ngaˬ hui tu ve awˬ hk'aw lo htaˇ pu hkawˇ geh teˇ geh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 65 hk'a peu-eˬ teˇ geh tu sheˍ. keu ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, chi teˇ shiˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ caˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ awˬ yanˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2025 hk'awꞈ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ-oˆ le, Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ chaw ve Singapore cawˬ ve le, ပန်းခင်းတောလမ်း, suhˉ ve hk'awˇ haˍ ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve, ရေကန်အသစ် ကျာအသစ်, iˉ kaˆ nawˉ po cawˬ ve hk'e lawˇ bon kaꞈ teˇ pawˆ teˇ cawˬ laˇ ve k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le hk'a biˇ-ehˍ hk'a lawꞈ-ehˍ teꞈ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ leh, maˇ haˍ maˇ g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ ve chi awˬ, ရေကန်အသစ် ကျာအသစ် maˇ heˆ, suhˉ ve hk'awˇ taˍ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ, 2025 hk'awꞈ ve chi ponˬ laˬ htaˇ g'a hpuˇ taˉ ve hk'e, chi hk'awꞈ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a gaˇ ve, ngaˬ hui te tuˬ dawˇ law ve aꞈ, yaꞈ k'aw maˇ pawˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ ca leh, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh, shu awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ kaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ ve awˬ pon dawˇ law leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ponˬ taˉ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ a poˍ teˇ maˬ hk'ai taˉ ve, haˉ pui shiˍ awˬ chiˇ g'uiˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ ciˉ ciˉ laˬ ve kaˆ kaꞈ kaˆ ve pa taw lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ taˇ vaˇ taˇ vaˇ lawˬ caˇ ve maˇ g'a leh sha hteˇ yehˬ teˇ maˬ ve g'uˇ suhˍ lo ca lawˬ caˇ e te ve, hko sheh paˍ tawˆ la ve, htoꞈ ma ca la ve le, ngaˬ awˬ ciˉ ca laˇ yaꞈ nyi maˇ ca sheˍ k'oˆ ve, nawˬ aꞈ ca laˇ tuˬ maˇ cawˬ hk'a peuˬ peuˬ k'oˆ ve, kaˆ jaˇ ve pa taw aˬ miˍ ceh lehˬ chehˇ laˇ leh ngaˬ aˬ miˍ ciˉ lehˬ tcuh laˇ k'oˆ ve, maˇ caˍ piˇ kaꞈ aˬ miˍ ceh lehˬ lehˬ tcuh cawˇ dawˇ leh, hko sheh paˍ chaw yawˇ a kuˬ leh aˬ miˍ lehˬ tcuh ve, teˇ hkui lehˬ a leh yawˇ miˇ chaw hk'aw haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ hkaˆ tawˆ la ve, a oˇ yaꞈ puiˉ awˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'o haˉ pui shiˍ awˬ chiˇ g'uiˬ caˉ dawˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ sheˍ leh, haˉ pui shiˍ awˬ chiˇ g'uiˬ caˉ dawˬ gaˇ ve ngaˬ mvuhꞈ hk'oˆ ciˉ ngaˬ laˇ k'oˆ ve, haˉ pui shiˍ awˬ chiˇ g'uiˬ maˇ g'a dawˬ jaw maˇ mawˬ jaw ve pa taw mvuhꞈ hk'oˆ ngaˬ piˇ ve, mvuhꞈ hk'oˆ ngaˬ piˇ iˉ kaˆ te hk'a leh tsuhˇ baˬ peuˬ leh g'uiˬ haw te leh haˉ pui shiˍ keu caˉ leh beuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, luˉ k'u yuˬ leh beˆ dawˬ a nyi ve, aˉ lehꞈ ciˉ loˍ law k'oˆ ve, aˉ lehꞈ ciˉ pehꞈ k'oˆ ve, haˉ pui shiˍ awˬ chiˇ g'uiˬ mawˬ gaˇ jaˇ ve pa aˉ lehꞈ ciˉ piˇ ve k'awꞈ dawˬ a nyi ve, keu hawˉ kaꞈ ciˉ ciˉ keu k'o hk'e k'ai hehˉ k'oˆ ve naˉ neˬ le, shuˍ, shu piˇ, g'aˇ shaweh aˉ cawˬ laˇ k'oˆ ve, cawˬ heh heh keu nyi keu ciˉ k'awꞈ dawˬ a nyi ve, htoˆ chi ve a lehˬ shaˍ g'aˇ k'awꞈ keu a k'o haˉ pui shiˍ shaˍ caˉ ve lehˬ mehˬ jaˇ, g'a caˇ e yoˬ k'oˆ piˇ leh shaˍ aˉ cawˬ leh k'oˆ ve, ca hpfuhˆ nyi leh ca leuˉ dawˬ leuˉ ve ciˉ cawˬ ve g'awˇ e laˇ piˇ leh oˇ k'awꞈ lo k'awꞈ keu caˇ ve, k'awꞈ beˆ dawˬ a nyi ve, g'uˇ caˇ ciˉ keu a k'o lehˬ mehˬ jaˇ ve shuˉ e yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh seˇ vuiˬ shaˉ jaˇ naˉ pui shiˍ keu caˇ ve a te leh hk'e te leh, g'uˇ caˇ k'aꞈ ciˉ k'awꞈ piˇ a leh, caˇ leh mehˬ a laˇ ve teˇ yanˇ chiˇ yaꞈ ve yoˬ. Chiˇ yaꞈ leh miˬ cha k'oˆ te leh hkehˉ awˬ hk'aw maˇ keu shiˍ htaˇ, haˉ pui shiˍ beˆ leh iˉ kaˆ tsuhˇ baˬ leh miˇ chaw hk'aw k'awꞈ doˆ sheˍ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ hkehˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ve haˉ pui shiˍ caˇ ve awˬ g'uiˬ chi caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mehˬ jaˇ ve a nyi leh, hko shaw paˍ kaꞈ caˇ gaˇ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e awˬ hkui cawˬ ve naˍ shiˍ gaˇ jaˇ naˉ yawˇ kaꞈ haˉ pui shiˍ caˇ ve a. Chi pa taw leh haˉ pui shiˍ caˇ ve g'uiˬ yawˇ k'aꞈ ciˉ taw a k'oˆ leh a ciˉ caˍ piˇ a htaˇ, hko shaw paˍ k'ehˉ k'ai k'oˆ ve yoˬ. Chi hpaˇ ngaˬ ehˍ hk'ehˍ te laˇ ve, chi ngaˬ heˍ laˇ ve, haˉ pui shiˍ caˇ ve k'oˆ leh ngaˬ piˇ a ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh tiˉ yuˬ leh yawˇ shaˍ leh g'uˇ caˇ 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 ve law k'oˆ ve awˬ leh meuˇ htaˇ hko shaw paˍ chi shiˍ la ve ceˇ. A poˍ ehˉ yoˬ le. Yaꞈ nyi 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ gaˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ ready made hk'a leh a seh teˆ ngaˬ hui htaꞈ te piˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'a dawˇ nyi tuˬ yoˬ. G'a canˍ hpaˍ tuˬ yoˬ. G'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ. Haˉ pui shiˍ yuˬ caˇ ve hk'a shuˍ ehˍ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loˍ g'a kuiˬ lo ca leh, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a sha sheh tiˉ k'o maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yehˇ caˇ ve, G'uiˬsha yehˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ poˍ k'o, yawˇ lehˬ ngaˬ hui hk'oˆ lo maˇ awˬ ve ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve, lawˇ mvuhˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu le k'oˆ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve le. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo yawˇ bvuhꞈ ve teˇ liꞈ 13 k'oˆ cawˬ ve, Liꞈ hpu suhˉ 27 k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw chehˇ ve na yawˇ bvuhꞈ ve aꞈ g'aw ve, yaꞈ nyi Hpiˇliˇpiˆ liꞈ kaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve aꞈ ngaˬ hui g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve, Chi hk'e taw taw G'uiˬsha yehˇ leh uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve chaw Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve meh, suhˉ veˆ hk'awˇ ve hk'e le yeˬ kaꞈ aˬ teˆ caꞈ aˬ teˆ te ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˬ taˉ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'a nyi htaˇ, oˇ hk'e le maˇ heˆ lawˬ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 23 te leh g'uˇ suhˍ lo g'aw nyi k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve laˇ? Yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, chaw g'uˇ hk'e ngaˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ kanˉ te ve, shu aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ jaw ve, g'awˬ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ jawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ jaw ve, suh paˇ neˇ ve kaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ cawˬ jaw ve, Yuˇdaꞈ chaw hui ngaˬ htaꞈ 30 k'awˇ hk'e jawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˇ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ gawˇ taˍ yuˬ jawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ leh, haˉ pui baˬ laˇ ve kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ haw loꞈ k'oˍ luˬ k'ai ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Teˇ nyi teˇ haˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a chehˇ jaw peuˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ htaꞈ, laiˉ pawˆ ngaˬ ca te toˇ jaw peuˬ. Iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, chaw hk'awˇ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, venˇbaˆ venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve, heh puiˉ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, maˇ heˆ heˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a hpuˇ jaw peuˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, yawˇ ve aˉ g'uiˬ ha ceh maˇ k'oˆ, yawˇ ve haˍ pi caˆ ceh g'a htawˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ na e ve htaˇ hk'a gaˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpuˇ taˉ ve meh hk'a sha sha e law laˇ. Suhˉ ve hk'awˇ ve yaꞈ k'aw laˇ, yeˬ kaꞈ teˇ caꞈ teˇ hpehꞈ ve laˇ. Yawˇ caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hpaˍ aˉ po k'o tawˉ leh, yawˇ a shaꞈ hu ve hk'e le G'uiˬsha ve kanˉ te kaꞈ hk'a sha sha maˇ heˆ, haˍ jaˇ ve tuꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ g'a hpuˇ taˉ ve htaꞈ cawˬ k'o lo bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˇ 11 te 13 awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ leh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ g'a hpuˇ hk'a g'a hpuˇ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ shiˍ laˇ-oˬ k'oˆ ve, caˇ bvuhˆ ve, meuꞈ ve, paw sha ve, haˍ g'awˇ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hkanˍ g'aˇ-oˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ yawˇ Pawˇluꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ tuˬ ve 2025 hk'awꞈ ngaˬ hui k'ai ve ngaˇ nyi gaˬ peuˬ. 362 cawˬ sheˍ. Hk'aˬ hte aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a hpuˇ tuˬ ve, g'a hpehꞈ tuˬ ve, g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve, g'a hkanˍ tuˬ ve, g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui hpuˇ jaw mawˬ jaw ve htaꞈ cuˇ leh hpanˍ k'ai ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ huˉ yeˬ tcuh laˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ve teˇ maˬ lehˬ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. အခက်အခဲတွေကို အခွင့်အလမ်းလို့ မှတ်ယူပြီးမှ ရအောင် ကြိုးစားဖို့ လိုတယ်လေ. Hk'aˬ maˇ haˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon hk'e le te shawˍ leh, ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ laˬ ve nyi htaˇ hk'a sha sha-eˬ maˇ heˆ law. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te yawˬ ehˉ hawˇ ve, hk'a sha sha g'a hawˇ ve maˇ heˆ, yawˬ ehˉ a ca cheꞈ la ve, laˇ caˬ shiˉ cawˬ ve, yehˬ miˉ tawˍ cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hpaw-e ve maˇ heˆ law. G'aꞈ bawˆ ve, tiˇ pehˍ piˇ ve, vaˇ daꞈ ve naˉ beh daꞈ ve, chi ve htaꞈ yawˇ te taˉ ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ a ciˉ k'awꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ g'a k'awꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ yoˬ. A shu kaꞈ tawˍ daꞈ maˇ haˆ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ kaˍ awˬ nu Yuˇdaꞈ chaw aꞈ kehˉ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mvuh-a ve, awˬ hkaˆ mvuh jaˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw kaꞈ maˇ tawˍ daꞈ haˆ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ Daˍviˆ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ leh g'a taˍ ve peu-eˬ ve laˇ maˇ heˆ. Yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la htaˇ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ bawˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, g'a bawˆ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ bawˆ g'a taˍ ve, ca k'oˆ ve k'o, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve awˬ hk'a sha sha hpehꞈ la ve maˇ heˆ awˬ le. Hkui htiˇ poˍ paiˍ ve pa taw, hkui tcuhˉ k'o k'ehꞈ ve, hkui sheh hk'aw-e ve, naˬ kuiˬ hk'aw kuiˬ hk'a biˇ te leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ-a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon haˍ kuiˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Hkeuꞈ g'a hkeuꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon chi ve awˬ စိန်ခေါ်မှု hpehꞈ tuˬ yoˬ. စိန်ခေါ်မှု chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ leh hk'a g'aˇ ca yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. အခွင့်အရေး k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw nyiˇ pawˆ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui te tuˬ dawˇ law taˍ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ va leh hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve, hpehˇ k'ehˆ-e k'oˆ lehˬ, maˇ k'awꞈ g'a-o ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh, beˬ ve lawˇ ve chaw teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ yehˬ miˉ ca htawˆ la ve ceˇ teˇ yanˇ le le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve k'oˆ chi awˬ htawˆ loˆ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ, a hkoˇ eˍ yeˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ teˇ pawˆ-e htawꞈ aˉ k'o k'ai ve ceˇ. Aˬ miˇ aˬ yaˇ hk'a g'a-e maˇ yuˬ k'o maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, teˇ miˇ uiˍ jaˇ ve, teˇ miˇ teˇ shehˍ hpaˇ a ciˉ sha hteˇ ve teˇ g'aˇ geh lo yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, daꞈ jaˇ ve a pa taw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ heuˆ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ sha hteˇ chi caˇ nyi ve aꞈ maˇ g'aˇ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ miˇ haˉ chi aꞈ dawˇ cawˇ jaˇ leh, nawˬ hk'aˬ hk'e te caˇ nyi a lawˇ nyi, ngaˬ te-a k'oˆ ve, eˬ k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ teˇ miˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ nuˇ hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ ve nuˇ aꞈ nawˬ hawˉ g'a tuˬ loˍ ve, ngaˬ ve nuˇ aꞈ nawˬ yuˬ tiˍ g'a tuˬ loˍ ve, ngaˬ ve nuˇ paˍ lonˉ ve mehˍ tuˇ aꞈ nawˬ yuˬ tiˍ leh hawˉ g'a k'o, ngaˬ ve yaˇ miˇ piˇ laˇ k'oˆ ve, hto chi hk'e ceh ve te tcuh laˇ k'o te ve yoˬ k'oˆ ve, shehˆ hkeh piˇ laˇ tuˬ ve, nuˇ shehˆ hkeh hpehˇ tawˆ laˇ tuˬ ve, nuˇ aꞈ hkawˇ aꞈ maˇ k'oˆ, mehˍ tuˇ aꞈ maˇ k'oˆ, yuˬ tiˍ g'a k'o, ngaˬ ve yaˇ miˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui gaˬ leh nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nuˇ teˇ hkeh tawˆ la ve, nuˇ paˍ lonˉ tawˆ la ve le, awˬ nawˉ diˬ lonˉ kaꞈ te k'o hk'aw kaꞈ peˇ te leh, laˬ ve yaˇ naˇ naˬ hk'aw kaꞈ fuˍ fuˍ te laˬ leh kawˆ jaˇ leh a maˇ hpehꞈ law dawˇ leh hpaw-a ve, nuˇ chi g'uiˇ leh oˇ yawˇ ve ti mi hk'aw g'uiˇ loꞈ-e sheˍ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hkeh k'awꞈ law-a ve, teˇ hkeh k'awꞈ hpehˇ tawˆ la ve, k'awꞈ yuˬ-a te leh yaꞈ sheh htaˇ ve kehˉ k'awꞈ uiˍ law ceˇ. A lo chi teˇ hkeh lehˬ leuˉ leh maˇ k'awꞈ hpehꞈ-o k'oˆ leh, maˇ k'awꞈ yuˬ-a k'awꞈ hpehˇ peu-a ve teˇ hkeh teˇ cawˬ. Teˇ hkeh k'awꞈ tawˆ la ve, nuˇ paˍ yehˇ cawˇ nehˆ lehˬ ve hawˍ vehꞈ hawˍ vehꞈ tawˆ la ve le. Hto chi teˇ hkeh lehˬ, ngaˬ awˬ pon sha jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ paˇ lo gaˬ leh nuˇ mehˍ tuˇ aꞈ tcuhˆ yuˬ-a te ve naˇ htaˇ mehˍ tawehˇ law ceˇ. Nuˇ mehˍ tuˇ maˇ cawˬ yuˬ maˇ g'a. Ca taw chi teˇ hkeh kaꞈ oˇ ti mi hk'aw k'awꞈ g'uiˇ loꞈ-e ve, sha hteˇ geh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve nuˇ aˬ mehˍ tuˇ maˇ cawˬ ve awˬ ngaˬ yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve, Eˇ, ngaˬ nawˬ aꞈ mehˍ tuˇ cawˬ ve maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ a. Ngaˬ ve nuˇ shehˆ hkeh ve hpehˇ ve mehˍ tuˇ aꞈ nawˬ yuˬ g'a k'o ngaˬ yaˇ miˇ aꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve, nawˬ shehˆ hkeh hkeh hpehˇ piˇ kaꞈ teˇ hkeh kaꞈ yuˬ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ yaˇ miˇ aꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve, haˍ ve yoˬ, hkeuꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ maˇ haꞈ kaꞈ, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a g'a-e yuˬ tuˬ loˍ ve, dawˇ law taˍ ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, haˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpuˇ leh maˇ g'a, hkeuꞈ ve htaꞈ maˇ hpuˇ leh maˇ g'a. Chi pa taw laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aw dawˇ law taˍ ve htaꞈ g'a tuˬ hk'aˬ maˇ haꞈ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh hk'a g'a-e te mehˍ. Ngaˬ hui ve a hkoꞈ nyi chi nyiˇ pawˆ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ suhˉ ve hk'awˇ taˍ ve hk'e le, yeˬ kaꞈ teˇ caꞈ teˇ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'a te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ g'a hteꞈ g'a coˇ caˇ leh te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve naˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw bawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ. Kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, 11 awˬ hk'aw lo coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-o tehꞈ k'oˆ ve, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 3:23 awˬ hk'aw lo nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ yuˬ tawˆ leh hk'a dehꞈ te-o. Awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 14 tehꞈ 30 awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ puiˉ ve cheuˬ ve htaꞈ nyi leh, ngaˬ hiˆ nyi hiˆ teˇ hiˆ piˇ taˉ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la htaˇ, ngaˬ hiˆ g'a paˍ chaw ngaˬ hiˆ awˬ yawˬ g'a ve, nyiˇ g'a paˍ awˬ nyi hiˆ g'a ve, teˇ hiˆ g'a paˍ awˬ hk'aw leh teꞈ chiˉ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shehˍ hpaˇ deˇ piˇ ve le. Chi pa taw awˬ shehˍ hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma ve ha lehˬ le, yawˇ piˇ haˉ laˇ ve awˬ peuˇ htaꞈ awˬ yawˬ awˬ mehꞈ k'awꞈ g'a tuˬ te ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve. Chi ve lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ hu kuiˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve le, aˬ htoꞈ ma kanˉ piˇ laˇ le, kanˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ le. Kanˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Maꞈhtehˍ liꞈ 25, 29 awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, cawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Bawˬ ve chaw htaꞈ caˍ piˇ-a maˇ k'oˆ le. Bawˬ ve chaw k'o awˬ kaꞈ taˇ caˍ k'oˆ ve mehˍ. Bawˬ ve chaw k'o kanˉ maˇ te ve chaw k'o awˬ kaꞈ taˇ caˍ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te leh cawˬ ve chaw k'o k'awꞈ htehˍ piˇ-a k'oˆ ve, G'uiˬsha k'awꞈ htehˍ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ taˍ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh, chi ve htaꞈ ngaˬ hui ca yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, paw sha jaˇ ve aꞈ kaꞈ yawˇ hkanˍ g'aˇ ve ceˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve aꞈ kaꞈ yawˇ hkanˍ g'aˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh paw sha jaˇ ve aꞈ kaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve, paw sha jaˇ ve aꞈ k'awꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ leh awˬ bon k'awꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui kanˉ maˇ te leh maˇ hpehꞈ. A poˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ geh yaˇ paˍ awˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ shinˉ piˇ-a ve awˬ yaˇ paˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ teꞈ chiˉ kuiˬ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh awˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ k'awꞈ piˇ tuˬ ve, Hk'a shu teˇ g'aˇ g'a piˇ tuˬ ve le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ biˇ-oˬ ve a shu htaꞈ piˇ tuˬ naˍ yawˇ leuˆ nyi maˇ g'a leh awˬ hk'aw leh teˇ pawˆ yaˇ teˇ g'aˇ kuˬ piˇ, Yaˇ paˍ haˉ law k'oˆ leh, caˬ hk'a caˬ shiˍ naˉ caˬ shiˍ teˇ g'aˇ ve teˇ pehˍ, teˇ piˍ keu-a ve htuˉ piˇ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ teˇ htuˉ ehˉ teˇ htuˉ ehˉ piˇ ve chi ve caˬ shiˍ htuˉ chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ k'o ngaˬ k'awꞈ lawˬ hk'awꞈ tuˬ ve k'oˆ ve, chi ve a yuˬ leh nawˬ hui awˬ bon cawˬ ve hk'aw te-a nyi k'oˆ ve, awˬ viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ pon htoˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ naˉ caˬ shiˍ caˇ maˇ peuˬ. Chi hk'e chi maˇ heˆ piˇ laˇ ve aꞈ, k'awꞈ lawˬ hk'awꞈ-a k'oˆ ve awˬ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ leh yawˇ k'awꞈ lawˬ hk'awꞈ laˇ k'o ngaˬ ve caˬ shiˍ nyiˉ-a leh hk'awꞈ piˇ ve ceh yehˬ. Chi hk'e chi maˇ heˆ ve htaꞈ ma te k'oˆ leh, yawˇ k'awꞈ la ve yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ g'awˆ baˬ ve ceˇ. Hk'e awˬ viˉ paˍ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ k'a caˇ maˇ peuˬ ve awˬ caˬ shiˍ k'awꞈ piˇ laˇ ve aˬ, chi ve aˬ yaꞈ piˇ loˬ ngaˬ ve cawˬ ve geh teˇ geh hkawꞈ teꞈ caˇ k'oˆ leh yawˇ caˬ shiˍ geh hk'awꞈ te leh hkawꞈ teꞈ caˇ ve hk'awꞈ nawˉ k'o yawˇ caˬ shiˍ nyiˉ piˇ-a k'oˆ ve shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, a ngaˬ pa chi teˇ ceuˬ caˇ nyi gaˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ lawˬ-a laˇ k'o yawˇ lawˬ-a ve yawˇ mawˇ yawˇ a hk'awꞈ piˇ-a k'oˆ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tehꞈ ve ceˇ. Awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ chi oˇ hk'e mehˆ ngaˬ pa chi teˇ ceuˬ ceuˬ te gaˇ ve hehˉ k'oˆ leh, yawˇ ve yehˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ law cawˬ ve miˬguiˬ ceˇ leuˉ-a lo hk'a peu-eˬ hk'a leh k'awꞈ mehˆ hpfuhˇ-a leh, caˬ shiˍ chi ve a shiˍ-a htaˇ maˍ daꞈ jaˇ law. Chi pa taw neˉ hk'awꞈ teˇ pawˆ gaˬ leh awˬ yawˇ chi aꞈ k'awꞈ yuˬ leh a ti mi hk'aw k'awꞈ te ve, k'awꞈ g'a maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ ti mi teˇ eˍ kaˆ peuˬ teˇ eˍ kaˆ vuiˬ ve ngaˇ hk'awꞈ gaˬ htaˇ ngaˇ eˍ kaˆ hk'a gaˬ k'awꞈ maˇ la ve ceˇ. Ngaˇ hk'awꞈ gaˬ leh awˬ pa chi kuˬ ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ haˉ law k'oˆ ve hk'aˬ le ngaˬ caˬ shiˍ piˇ-a ve hk'awꞈ k'oˆ ve, awˬ viˉ paˍ lonˉ yawˇ ve nyiˇ laˇ ve teˇ htuˉ ehˉ le teˇ piˍ ve yuˬ leh hk'awꞈ piˇ ve hehꞈ k'oˆ ve, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve nyiˇ laˇ ve yuˬ leh hehꞈ ngaˬ pa awˬ nawˬ ve mawˇ k'oˆ leh hk'awꞈ piˇ ve, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ ve, yawˇ piˇ ve, nawˬ awˬ mawˇ haꞈ shaˉ ve chi maˇ luˬ maˇ paˆ ngaˇ hk'awꞈ hk'a leh te ve k'oˆ leh hk'awꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ ngaˬ pa awˬ nawˬ piˇ laˇ ve yuˬ leh ngaˬ te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ ti mi kaꞈ awˬ leuˉ ngaˇ eˍ kaˆ g'a-oˬ, chi ve nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ pa k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ pa chi, oˇ, yawˇ geh lo yawˇ te g'a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ nawˬ te g'a ve ngaˬ maˇ heuˆ nawˬ heuˆ. A pa geh cawˬ sheˍ ve awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ nyi paˍ leh teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve, a poˍ ehˉ awˬ lawn yoˬ le. Chi ve kaꞈ yaꞈ nyi Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ ve hk'aw ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ la tuˬ te ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ te tuˬ loˍ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ kanˉ te chehˇ ve hk'e ngaˬ kaꞈ kanˉ te ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve mehˍ. G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ g'a kuiˬ maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ g'a kuiˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ laꞈ feu laꞈ jaˬ hkui k'oˆ lo haiˇ te zuhꞈ taˍ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ leuˉ leh uiˍ la tuˬ, maˇ la tuˬ, k'ehˬ la tuˬ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve kanˉ htaꞈ uiˍ la maˇ la tcuh piˇ-a. Coˇ caˇ leh te ve k'o, G'uiˬsha ha lehˬ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, nyiˇ kawˆ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ chehˇ tuˬ ve loˍ jaˇ ve yoˬ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ chehˇ tuˬ ve loˍ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teh taˉ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teh taˉ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hk'aˬ hk'e te teh taˉ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 3 leh 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ piˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ, Kawˇrenˍhtuˆ 12 ka naˉ 4 te leh 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, nawˬ hui lehˬ awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ piˇ ve, hk'a peu-eˬ chi nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ te chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Pawˇ daꞈ tuˬ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ te tuˬ G'uiˬsha dawˇ law ve law. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ g'aˇ laˇ k'o, le bon maˍ ve teˇ g'aˇ tiˉ meh laiˉ ceuˬ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ piˇ ve k'oˆ ve chaw, le teˇ g'aˇ tiˉ uiˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh teˇ geh coꞈ daꞈ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ htawˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ maˇ dawˇ cawˇ le. Chi pa taw 1 Peˍtruˆ liꞈ 5:7 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ, a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ ve caw nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ kuiˬ teˇ kaˬ lo maˇ cawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ jaˇ ve chaw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ, awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ k'o laˇ cheꞈ la k'oˆ ve yoˬ a yoˬ law le. Ngaˬ hui awˉ k'aꞈ teˇ hpaˍ, nuˇ teˇ hpaˍ, awˬ moˍ lonˉ teˇ geh hpoˆ chehˇ a ve k'o, laˇ cheꞈ meuꞈ zuhꞈ nyi a ve ceh tiˉ hpehꞈ ve cheꞈ maˇ g'a law. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkeh leh awˬ baˬ tawˆ e laˇ k'o leh awˬ moˍ lonˉ hpoˆ cheꞈ k'o leh cheꞈ caˇ k'ai ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ moˍ hpaˆ laˇ k'o nuˇ g'aꞈ laˇ cheꞈ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ moˍ hpaˆ tuˬ awˬ pon neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi te gaˇ ve law le. Suhˆ teˇ hteh teˇ ngaˬ hui aˬ miˍ Yehˇ maˇ g'a, ngaˬ hui gas yehˇ ve kaꞈ aˬ miˍ toꞈ hk'aw teˇ hk'aw tiˉ maˇ heˆ. Aˬ miˍ hk'aw hk'a biˇ paw leh ngaˬ hui yehˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ vawˆ taˍ leh, ngaˬ maˇ paˇ k'o maˇ biˇ lawꞈ le. Ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ chi, ngaˬ tiˉ peuˬ ve ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, ngaˬ teꞈ hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve tiˉ peuˬ ve chi awˬ maˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ paˇ piˇ-a k'o, awˬ to teˇ to k'oˆ ve awˬ hk'eun awˬ laꞈ naw cheˆ-a ve, hkui naw cheˆ-a ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw ngaˬ maˇ paˇ k'o maˇ biˇ lawꞈ k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ htaꞈ yuˬ leh le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ kawehˇ laˆ hpehꞈ chehˇ le, aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ haˍ kawehˇ hpehꞈ chehˇ le, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui loꞈ-e leh te biˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ ve lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ tuˬ hk'a biˇ te-a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ kaˬ loˍ la k'o, teˇ g'aˇ g'aˇ kanˉ maˇ te ve, teˇ g'aˇ g'aˇ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, daꞈ ve awˬ hoˉ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ hoˉ hkawˇ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ hoˉ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hoˉ oˇ ve lehˬ a shu le? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hoˉ chehˇ kuiˬ lo teh leh, yawˇ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hoˉ ve chehˇ kuiˬ lo teh leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ moˍ tcuh yehˬ k'a hk'aˬ ve teˇ maˬ maˇ k'oˆ, uiˍ la daꞈ la tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ leh meuˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ g'a hk'ai ve yoˬ law k'o, aˉ pui k'aˍ teˇ moˍ caˇ tuˬ maˇ cawehˬ ve pa taw, k'aˆ caˇ kuiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ pai ve yoˬ. Awˬ hoˉ k'oˆ piˇ-a ve, caˇ tuˬ mawˬ k'o laꞈ haˉ taˇ loꞈ-e mehˍ, caw nyi sheˍ htaˇ loꞈ-e tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi nyiˇ nyi kaꞈ maˇ g'a caˇ ve pa taw, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, miˬ chaˇ hk'oˆ caˬ shiˍ teˇ hpaˍ sheˆ-a laˇ ve a g'a mawˬ leh awˬ hoˉ hkawˇ maˇ nawˇ-oˬ. Lehˬ teˇ hkeh ponˬ yaꞈ-e ve geh awˬ moˍ lonˉ ponˬ yaꞈ leh mvuhˇ caˬ shiˍ ce ve a g'awˆ caˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui suhˆ cehˬ hawˉ lo jaˇ ve ngaˆ htaw paˍ chi tawˆ la yawˇ ve pehˬ htaꞈ g'awˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ pehˬ hk'aw yaw peuˬ ve yoˬ. Pehˬ hk'aw yaw peuˬ ngaˆ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ moˍ lonˉ ngaˆ htaw paˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ pa taw, yawˇ ngaˆ htaw ve ca yuˬ-e te ve teˇ yanˇ, awˬ hoˉ chi awˬ moˍ maˇ loꞈ-e law coˇ mvuhˇ hpi chehˇ law ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ poˬ ce la leh mvuhˇ chaw yaˇ ve naˍ k'aˍ pui htaꞈ htawˆ hpehˇ piˇ-a leh, hk'awꞈ nawˉ a peuˬ teˇ hkui yawˇ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, hk'a peu-eˬ teˇ geh haˉ zuhˆ poˬ mehˍ, nawˬ hui maˇ poˬ k'o nawˬ hui hk'a peu-eˬ suh tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ leh, ngaˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ zuhˆ poˬ laˇ htaˇ, yawˇ ve pehˬ g'aꞈ teˇ pawˆ tiˉ chiˇ veu leh mvuhˇ hpi lo chiˇ k'ai leh, hk'e te poˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo chaw aꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo suhˆ cehˬ hk'oˆ ca k'ai tcuh leh yawˇ teˇ hpaˍ g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve, a poˍ ehˉ awˬ lawn kaꞈ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh, awˬ hoˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te ve k'o, haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te g'a tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ le. Diversity is unity k'oˆ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve chi pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ ve hk'awꞈ peˍ teˇ shiˉ htaˇ k'oˆ a ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ a tiˉ a maˆ piˇ tuˬ loˍ ve, haꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve, chiˇ mvuh piˇ daꞈ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, pawˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh pawˇ daꞈ leh te k'o, G'uiˬsha ve kanˉ chaw leuˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ cawˬ ve, leuˉ leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo maˇ g'a ce k'ai tuˬ, maˇ g'a nuˇ k'ai tuˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hk'awꞈ nawˉ awˬ g'aꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ leh uiˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ ca chehˇ taˍ k'o lehˬ, neˇ haiˬ ve laꞈ hk'aw lo ngaˬ hui ce k'ai luˬ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ hk'aw lo gaˬ la ve chi awˬ hk'a sha sheh g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, liꞈ suhˉ ve hk'aw tehˬ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ hk'a shuˍ haˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh awˬ bon htaꞈ ca yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve taˍ laˬ taˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a taˍ ve htaꞈ leuˉ leh uiˍ la tuˬ maˇ la tuˬ te tuˬ loˍ ve hk'e le. Chi hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ k'o, luˬ k'ai paˆ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to teˇ to ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te leh ngaˬ hui te k'ai ve k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hkanˍ g'a peuˬ, ngaˬ shiˍ laˇ peuˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ tuˬ ve, g'a mawˬ tuˬ ve, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ loꞈ-e tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'a liꞈ 426 maˬ, 426 maˬ pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ lawn, chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw htaꞈ lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ g'aw leh hk'awꞈ nawˉ ve teˇ taw htaꞈ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'aw ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ yaˇ veuˬ. K'a liꞈ 426, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ lawˉ peuˬ teˇ geh taˍ g'a veuˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˆ e leh shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui hkaoˍmonˇ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ veuˬ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ tuˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to cawˬ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ pfuhˇ leh a shaꞈ teꞈ taˉ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˉ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to suh leh tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le co ha teꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ shiˉ awˬ kan htaꞈ caˇ tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 25 hk'awꞈ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ bon chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ ha pa le le Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ taˇ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ leh chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, co ha awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, hkaoˍmonˇ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ laꞈ g'awˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hkaoˍmonˇ kaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ pehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Aˬ moˍ teˇ hkui a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ pawˆ bon k'awꞈ lawˬ tuˬ sheˍ ve yoˬ. cawˇ leh g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a sheˍ ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ lawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ htaꞈ teˇ geh ca-oˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ kawˆ htaꞈ htawˇ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh hk'e kawˆ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh bon chiˇ mvuh-a veuˬ. Hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ ve awˬ to htaꞈ jeꞈ yuˬ leh te taˍ ve htawˇ, chaw yaˇ ve teꞈ ve a shaꞈ teˇ maˬ lehˬ, awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te yaꞈ ve venˇbaˆ ponˬ maˇ g'a. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ te maˇ g'a lawˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tanˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh awˬ suhˍ sheˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to tanˇ laˇ ve lehˬ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ baˬ laˇ peuˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw, vaˇ mui aꞈ kehˉ hpu la peuˬ ve a shaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve pa taw, chi miˬguiˬ ve awˬ meˇ, chi miˬguiˬ ve awˬ shaˉ, chi miˬguiˬ ve chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh ngawˉ k'ai la ve, chi ve htaꞈ maˇ g'a ngawˉ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma co ha hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to suh peuˬ, ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ maˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ suh peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi ve htaꞈ te leh ngaˬ hui dawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leuˉ leh cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ g'a leh, G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi biˇ la tcuh laˇ-oˬ. Chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ leh ka tiꞈ shaˉ caˆ chi ve htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ, Hk'awꞈ leh hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Kawˆ chi ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi htaꞈ dawˬ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, co ha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la maˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ geh haꞈ yuˬ dawˬ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ kawˆ htaꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ hk'aw ka tiꞈ shaˉ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ leh teˇ geh dawˬ-a veuˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ-a ve yoˬ. I ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ k'awꞈ shaw hpoˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ shaw hpoˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui KLBBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ sheˍ. Awˬ nyi awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ feˍ hk'e yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ la htaˇ, teˇ kuiˬ tiˉ mehˉ k'ai ve, ngaˬ hui hk'aw dawˇ nawˇ htawˇ kaꞈ, awˬ yanˇ lehˬ maˇ hk'awˇ laˇ yaˇ. Awˬ yanˇ chi maˇ sho tuˬ, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ yuˬ lo, chi beuꞈ maˇ te k'o, awˬ yanˇ chi sho tuˬ yoˬ. Awˬ nyi awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ feˍ hk'e yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ la htaˇ, teˇ kuiˬ tiˉ mehˉ k'ai ve, ngaˬ hui hk'aw dawˇ nawˇ htawˇ kaꞈ, awˬ yanˇ lehˬ maˇ hk'awˇ laˇ yaˇ. Awˬ yanˇ chi maˇ sho tuˬ, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ yuˬ lo, chi beuꞈ maˇ te k'o, awˬ yanˇ chi sho tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ teˇ yanˇ nawˬ kaꞈ te yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jawˇmawˇ pawehˇ ve hpu tanˇ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ veuˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ shaˍ taˉ la ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ pawˆ le le, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ, heˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a henˇ g'a jawˬ chehˇ ve hk'e le, g'a te laˬ chehˇ ve pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ tcuhˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo hk'a loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le, nyi ma hk'aw lo cawˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na loˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na loˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˉ leh shiˍ la mawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo tanˇ tuˬ teˇ geh chiˇ aꞈ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ choˬ kaˬ lo ceh tiˉ ngaˬ hui jehˇ taˍ piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ tu leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baˬ 292 maˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baˬ 292 maˬ. Nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ hpfuhˍ awˬ hpfuhˍ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hpawnˬ tu k'a chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, saˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh bon shinˉ naꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ htaˇ, shehˆ pawˆ aˬ miˍ k'a peuˬ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a tawˆ k'ai tuˬ yoˬ. 292 hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh gaˬ la tcuhˉ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh, ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ mawˇ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ ve, yawˇ geh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ k'o laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, bon kaˇ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaˇ te sheˍ. Bon lawˬ peuˬ tuˬ awˬ liˇ htaˇ te yuˬ sheˍ. Beˬ ve lawˬ ve hk'a cawˬ tcuhˉ cawˬ chehˇ ve, awˬ caˇ maˇ chehˇ, bon lawˬ peuˬ tuˬ te sheˍ. G'uiˬsha geh lo nawˬ awˬ to jiˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ k'o laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, bon kaˇ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaˇ te sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ leh tuꞈ hkanˍ ve miˬguiˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw hui po, htaiˍ hk'awꞈ ve bon awˬ tehˬ g'a tuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ ka tiꞈ